Mayat ta addakan. Ampay, ania orasen? Ag-alas 6-en, Bonjing, tattaka la nga sumangpet. Apay, ania ka? Principal? Security guard? Sika ti nangisero di eskuelaanyo? Ampay ta tattaka lang ken ampay saka-saka ka? Ayan naman di tsinelasmon. Sumungbat ka! Ayan na di tsinelasmo. Tinakawda met. Tinakawda met wenno napnapanam? Napanka man naguyas-uyas idiayen. Baka napukawmo man di tumblermon, a. Pangsangapulom a diayen nga tumbleren. Atoy nay. Apay nangipapanam ti tsinelasmo? Ay na, Apo Bonjing! Kagagatang lang di kalman data tsinelasmo, napukawmo manen. Nia, napiapay nga dayta tinso-tinsom ti napukaw kaysa dayta tsinelasmo. Ay na, Apo, aya. Ania orasen, tattaka la nga sumangpet. Umayka man, umayka, umayka ti uneg, umayka ti uneg. Ay na, tattayak pay la nga sumanubli di eskuelaanyo. Ngem awan ka diay, apay napnapanam? Abakmo pay ti principal. Abakmo pay amin nga mamaestro diayen. Nagaawiddan. Nakapanganda, nakaturogda payen. Tattaka la nga sumangpet. Ano po daytoy nga ubingan nga Bonjing nga? Ket anta bakmo ta kitak dagiti papelmo? Ikatamon, a. Na. Sagadem nga talaga ti pasensiakon a, Bonjing. Binggo ka nga talaga kaniakon. Binggo ka nga talagan. O, baka awan man ti lapismon. Apo. Lakayan kan, grade 11 kan, sursuroten ka pay lang. O, datoy ad-adalenyo tatta verb. Baka awan man ad-adalmon. Perfect ko ata. Perfect ko ata nga. Naglaing ti verb. Mangted ka man garud ti halimbawa ti verb. No talaga nga perfect mo. Verb lang gayam. Martinez! Ano nga Martinez? Ano nga Martinez? Bagbagamon. Verb kunak. Bird ajay, bird ajay. Bulilisay! Apo Bonjing! Ania la ti maad-adalmo di eskuelaanyon? PPL! Verb kunak, verb, verb. Kalapate! Haan nga bird! Haan nga bird! Verb! Ay, naapo ti, mano ti tawenmon, Bonjing? Naapo ya. Bumaketak nga dagus kaniam. Ania la ti pag-adalmo ti eskuelaanyon? Sayang ti sangasalup ti maysa nga aldaw nga kankanem, anak. No kasta laeng. Apo. Daytoy man langanan. Pilipino man langanan, bareng adda ti bassit nga nasursurom met. Nalaing nga met ti Pilipino, no? Nalaing ti Pilipino. Pang-abay kano daytoy ni Ken naglaka met ata nga lesson mi, pang-abay. Siguraduam, Bonjing, siguraduam. Ta talaga sagad ti pasensiak kaniamon, a. Magbigay ng halimbawa ng pang-abay. Kalaklakaan na. Kalaklakaan na. Ania ngarud? Barong? Ania manen nga barong, ania manen nga barong. Gown na. Malaka la ken ni amam. Amerikana? Naka, kumirit ka pay laeng. Ti pang-abay ko na, eh. Okay, sige mo, ti susot na ti pang-abay. Mapagtitak kaniam nga talaga. Ti pang-abay mo, iti. Ania lang ti masursurom ti eskuelaanyon, anak? Mangan, agay-ayam. Ti pang-abay ko na, eh. Puron sa met makan ti adda ti panunotmo, a, Bonjing. Naapo. Atoy sumaruno ni pandiwa. Ammom met siguro daytoyen. Pandiwa. Naglaka dita. Naglaka, ania ngarud ti example na? Kampet. Bonjing. Pandiwa kunak, han nga panghiwa. Dugmol ka nga talaga. Ariya!